agpakata akuan. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palumpusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Recuerdos de la vida. Naimbang oras yung amin papagayam. Iti dahito agundaway, intay man ikan biyak, ti may sapay asurat ngintay na awat. Dito'y drama tayo, Recuerdos de la vida. Dahito'y asurat kat nagapo iti may samat, akayat na ti aglingad iti naga na Feli, Manipod, Tuba, Benguet. Ngam sakbay man ngan tayo ibasa daytoy surat ni Pagayam Feli, alaan tayo man daytoy agundaway apan ang kablao manen. Kadagiti amin al listeners tayo iti Northern Luzon, kastamatan iti YouTube, kan iti FB Live. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kang runaan manintay kablaawan, dagiti adda iti balasil taaw. Asaan mo't nga agliway amang tartarabay kadagiti drama tayo. Bueno, iti dito agundaway, intay nga ron basaan ti surat ni Pagayam Feli. Kastoy man ti surat na. Baby, letting go. Dear Tia Sofia, sakbay ti amin kablaawan kayo man di ta Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Mangmangagan mi dagiti drama nyo iti Bombo Radio Baguio. May sa kadagiti istasyon ti radyo a number 1 and most trusted radio network in the country. Saan ko amaliwayan ti agdengeg iti Bombo Radio, Tia Sofia? Dagiti programa iti radyo, nang runa kadagiti drama, kat daytoy Recuerdos de la vida, ti may sa pag-aayat ko adengdenggan. Tanagduduma man apadas, wano pakasaritaan ti maidram-drama. Naawi sakman nga rod, anang isurat met iti pakasaritaak. Mabalin nga adda kaarngi daytoy padas ko, ngam kayat kulaan nga ibinglay, tabareng mabalin, apagsarmingan, wano pagtuladan dagiti agtutubo, amang ipasnag iti panagadalda. Ilingad daklanan iti nagan a Feli. Noon niya dagiti pasama ka na ilaga iti pakasaritaak, isuman pinakrukyan nga isalaysay. Kastoy man ti rugiti amin, Tia Sofia. As my life goes on, I know I will. Agtalon alawas nga agdadagsan ka, iha. Anya, Wan, iha. Isungagan anad ka, ha. Anadam nagiti papaunag mga taraon. Kan masapol amangan kay tinasustansya. Doktora, Sana mabali na mapasamak na ito eh. Iha. Saan, Dok? Sana rumban na ito eh. Oh, apay. Parabor ti apo na itasikog mo. Kat salwadam. Amok, ano mamuan ni Nanang? Kaguran na, doktora. Amangan numakabil nakpay. Ngamin, agad adalak pa'y langin, doktora. Kasta ka ti. Ngam iha. Amok ang maawatan ni nanang mo. Iswadi kag danag. Tinasayaat.
Annadam, tabagim. Jak pulos namnaman, nakastoy ti pagtungpalan tinapasamak kada kami kan Arnel. Doktora. Arnel, agdadagsanak. Anya? Wen Arnel, napanak nagpa-check up. Kat talo lawasan, nga agdadagsanak. Kasta? Maragsa ka na. Sana rumbang nga napasamak tayo. Anya ti ko na? Nalaos lakit di tipungtot ni Nanang. Numamuan lang agdadagsanak. Nang runakat, ada karikin ko na. Ngagturpusak pa ikaw muna. Sakbaya makiayan ayata. Makabil naklakit di. Anya ti planon? Iparigrig ko. Anya? Amom ka di day ta ibagbagam? Saan arumbang iparigrig mo? Dakas day ta. Nadagsan abasol day ta iti Diyos. Gam Arnel. Kan may sapay. Nakasagana ang amang biyag kada kayo. Itakder ko ti dayaw mo. Ngam ni Nanang ti pampanunot. Saan mo apanunutan dayta? Ipasngay mo dayta. Uray anya ti mapaspasamak. Oh, Pele, saan ay ang ada klase bita? Adda Nanang. Ngam kayat kayo kumaakasarita. Anya dayjay. Kan ada kaduap. Wen Nanang. Ni Arnel. Boyfriend ko. Naimbag nga aldaw yun, nana. Boyfriend? Kaano pa'y? Nabayagan Nanang. Pagkawadan tak Nanang. Saan kong imbagbaga kada kayo? Sinukir nak gaayam. Kat nabayagan alukluk ko nak. Pagkawadan tak kumananang. Kan, adda ko may bagami kada kayo. Anya dayta? Apay, agdadagsan gaan? Wen Nanang. Nana, saan nyo kumakabilin ni Feli? Saklatan ti kabilin nyo. Anya ti naramid mo, Feli? Saan mo ang pinanunot ti sakripisyo ken ka? Saan mo ang pinanunot amin arigat ko? Apay anaaramid mo iti kastoy. No, makapungtutagunay ken ka. Pagkawanan tak kumananang. Saan ka mapakawan? Pinaaynak. Saan mo atinungpal dagiti amin abilin ko? Dagiti karem! Nana, saan kayong agdanag? Saan ko abaybayan ni Feli? Dinadaol mo ti arapat, ti anak ko! Awan basol ni Arnel Nanang. Ngamin, agin inayat kami. Saan milang anasargadan tirig namin. Kat nailawan kami. Hani, agsardengak pa lang agadal. Agtrabaho ak, katulungan kang agadal. Saan? Ha? Ituloy mo ti agadal, Arnel. Saan arumbangag sa agang ka? Ang masapol nga agtrabaho ak. Arnel, Kaya't ko ang makaturpos ka. Iso arumbang nalaang agtrabaho ak, tatulungan ka. agyaman na, Arnel. Amo kasanda kami abaybayan ka ni baby. Wan, honey. Saan kayo abaybayan? Gapot ay patpatag kayo unay.
Arnel dagiti amin akarina kanyak tia Sofia. Na duma-duma at trabaho ti sinurkan na. At dagmatan idi iti balay da Ariel. Kat manipod iti impudnumi uno imbaga kamasikugak saan na napulos bimisita ni Nanang. Amok nga iti panaglabas ti aldaw, maaklon na kaminto matlaan. Nagtultuloy aklata anagadal iti kurso nga education. Uray mampay dakelan ti tiyan ko idi, saan na ka nagbain tia Sofia. Kat kastoy man dagiti si Marno pa'y apas pasamak. Falling apart, gone somewhere. Saan ko ang mailawlawag tirik na kita, honey? Maragsa ka na. Nasalun at kayong agpada itimpas ngay mong anak ta. Kasta akmat, honey. At daman itan nga agsaldetak. Tadwa kayong kin ni baby nga inspirasyon ko. Agyaman na, Arnel. Amok nga agbalin ka may sana saya at ngama ken responsable. Feli, Arnel, Ah, Nanang, Nanang? nadamag ko anak-anakan. uwin Nanang. Honey, sige. Mapanak pa ijerwar, ha? Nanang, maragsakan na ka makakita kada kayo dito eh. Pagkawanin ko, ma. Nasakit, ngam awan maaramitak. Kan may sapay, nabayagan anak pasamak dayjay. Tinapatag kat nasingpet ni Arnel. Saan nakabinaybayan ng runa iti anak yo. Ay, nabayag ka na napakawan anak ko. Agyaman na, Nanang. Oray kasto'y tinapasamak. Ada kayo latamang supsuporta kanya. Ikarin kanyak, Felina. Asaan mo abaybayan ti apog? Uwin, Nanang. Ikarin. Nadamag ko nga intuloy mo tinagadal. Uwin, Nanang. Saan ko ang malipatan dagiti karik kada kayo? Isuan agadalak. Babaen ti tulong matlaang ni Arnel. Narikat. Ngam, kabailak, Nanang. Para kada kayo ken iti pamilya. Uwan anak ko, husto ti inaramid mo. Kat sapay la kuma taagbaligi ka. Dakelan ni Alicia. Kat masapulan nga trabaho honey. Ang amangan no mabaybay am ti anak ta. Gapo iti day ta trabaho. Arnel. Kat amumet. Da kayo ti priority. Saan ang masapul nga agtrabaho ka, honey? Kabalak mat. Ken, adda na pintas nga ipadamag ko ken ka. Ano day ta? Kinasaritak ni Manager mi. No mabalin ko ti agandar time ta agadalak. Kat? Imanugot, honey. Talaga? Wan. Ngamin, inton makaturpusak, ingato na kano ti posisyon ko. Wow! Good news day ta. Talaga good news. Isu nga agin rolak iti umay a semester. Oh, asan ka kailangan naturog? Or-orayan ka, Arnel. Saan nakon nga orayan? Kinamok anabannog ka iti klase. Isu nga ginanakan. Masapa pa iti klase minton bigat. Saan arumbang agpuyat ka? Awan rumba nga pagdanagam. Saan akmat adabannog. Ken maysa kasapulan nga isaganak ti kanam. Saan na nakasapulan?
Takabaala ka Serbian ti bagik. Oh, sa dino ti ayan ni Alicia. Naturugan na. Mabit lang. Isaganak kilamisaan tamangan kan, Juan. Siya akon. Agribyo ka laangan. Bayam asyak ti agisagana. Alala, agtugaw ka dito yan. Taayaban ka inton na isagana kon. Nagasatak siya, Sofia. Gapo tanaadaanak iti nagagat kan nasingpet nga asawa. Nadanon nga rod ti panagturpos ko, siya, Sofia, kat nalaos ti ragsak ko. Tamalaksid ka ni Arnel nga asawak, nalaos met ti kinaragsak ni Nanang. Kat kastoy man dagiti simmaruno pa yapas pasamak. In the promise I will stay. Congratulations, honey. Maragsakan nagparakin ka. Nakaturpos kan. Wen, Arnel. Nakaturpos ako, gapuken ka. Agyaman ako na. Jay kunak manan. Rebeng na laang apaadalin ka. Ket itan ta nakapagturpusak, ag-review ak para itilit. Ket bayat ang mauray ko ti resulta. Agsapulak pa iti temporaryo a pagserka nga uray call center lang. Tulungan ka mo, Arnel. Ikarik na itakin ka. Anak, kablawan ka, nako. Nanang? Agyaman ak, Nanang. Nagbaligi ka na, nako. Nakaturpos ka. Wen, Anang. Kitagyaman ak iti amin na tulong yo. Ado tinaadal ko kadagiti amin ang naglabasak. Isu tinagbalin nga armas ko. Tapno agbaligi. Uwan, anak ko. Iti kasasaad mo ita. Kat gapo iti dedikasyon mo. Nakapasaag iti board exams for teacher. May sa ako na license teacher. Talaga? Kablaawan ka, honey. Apagiso, nakunakanyak ni Mari Idang. Nag-resign gaya mo ti may sa akadwada. Tanapandan ijay Canada asang kapamilya. Oh, nasayat When, no pa'y adadagiti maururay ngam ginasatan ako nada Wan no ituding ti apo aparakin ka dayta at trabaho. Parakin ka talaga. Pudno dayta, honey. No saan asi ka ti mahala? Awatem ko maasi pupuso, honey. Saya atom ko matipanagadal mo, anak, Wen. Kan agsingsingpet ka ijay classroom yo, ha? Wen, Mami! Be a good girl always, ha? Yes, Mami! Nasingputa mo talaga. Minti naram ko mati kinangato dagiti grades mo akas honor pupil, okay? Wen, Mami! Good! Kastaman ti kayat ko, anak. Kan saan mo aliplipatan, ti kanayon kang maibilbilin ken ka. Arumbeng anadayaw ka kadagiti natataengan, ngam sika. Nangruna kadagiti lolo, kas kada lola, auntie ken uncle, Wen? Yes, Mami! Ay na, nagsingput talaga to'y anak ko. Nanang, ada kayo? Wan, kasanaw, didak matan sarsarungkaran ni Jay Balay. Miss Con, tinapintas nga apaw.
Pasensya nanang. No, saan kami nakabisbisita ije balay. Busy kami mo't ngaminan. Impagtulaangan bakasyon. Di ko namkidikot. Sanda ko na kaikayat. Ala ni nanang, agimimon. Saan aga puta saan da kayo asar sarungkaran? Kat saan kayo na napatag kada kami nang? Napatag kayo. Patpat ganda kayo nanang. Ay, ala, sige. Oh, sa dino, ti ayan di apaw. Ada ni Lola, manak. Mailiw kanuken kan. Ay na, nagdakilan ka, nagpintas to'y apaw. Siyempre, Lula. Nagmana kada kayo. Anya? Ay, Lula, pintas kayo mat. Siyempre, napintasak mat. wow! Ay, anyan to'y apo ka. Love ko da kayo, Lula. Ganda. Pintas ko lang. Ay, Lula, pintas. Ay, anyan to'y apo ko. Nagsimpa ta talaga. Lula. Insurunak ni Mami. Kasta apo, agsingsingpet ka, ken agadal ka ana imbagwan. Mat Lula. Siya kalaingan klase mi. Agpaiso apo. Lula, 90 plus amin a grades ko. Hani, awanan ti sa pulik pay. Wan hani, regular kan amang isursuro iti ayan mo apagadalan. Kan naitalo akmat iti posisyon ko iti trabaho. Ken, ada pa'y anak ta na singpet. Saan ka di? Hani, ada ko mapay request ko no mabalin. Anya day ta? Kaya't ko amaadaan ko maitikabsat ni Alicia. Anya? Kat ko lalaki. Itapay nga agadin ni Alicia. 7 titawin na. Ay, mabalin, honey. Narigat mo awan kabsat na. Awanan ti dawatek pa ita tia Sofia. Naikanak iti nasingpet nga asawa kan anak. Wen tia Sofia, duan ti anak mi kini Arnel. Kat agyaman kami unay iti Diyos, tanapatgan dagiti karkararag mi. Nang runa, tin karkararag mi, alalaki kuma ti maikadwa nga anak mi. Addan iti grade 12 ni Alicia, kat arapaap na ti agbalin kanumat at teacher akas kanyak. Iti baet tinasapa nga isasarek ko, kan sa anak pa'y anakaturpos idi, agyam-yamanak iti Diyos, tanagbaligi akmatlaeng iti udina. Agbalin ko apagan ninawan daytoy kadagiti agtutubo. Wen tia Sofia, makunak daytoy, tapod nomat, at ikarkararag, patgan ni Apo Diyos. No lakit di, tanatulnog kamat, nga anak ti Diyos. Daytoy tia Sofia, ti pakasaritaan ti biyag ko, anak ay bati iti rekwerdo, nga awan sabali amakunak a rekwerdo, no di, dagiti diploma mi iti asawak, anakabaskag ita, iti diding, ti balay mi. Alakastan tia Sofia, agyaman ak unay itin kay panangurnos kan panangidrama dito'y surat ko. To'y pagayam yo, Feli, Tituba, Benguet. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo, pagayam ko.
Pagayang Feli, makuna apagsarmingan, daytoy pakasaritaan ti biyag mo. Pudno launay, saan atubeng, dagiti saan anasayat apasama kiti biyag tayo, tapno, idyan tayon, wano lipaten tayon, ti arapap tayo. Tay kunakmanan, if there's a will, there's a way. Magunod tayo, tirapap tayo. Babaan, tintay, panagpursigi. Kan, kang ronaan na, dawaten tayo, titulong, ti apo. Taiso, ti manglukat, iti dalan, kan mangigiya, kada tayo, iti tuktok ni baligi. Alakastan pagayang Feli, agyaman kami unay, itin ka panagsurat, dito'y drama tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, tinay-drama surat ni Pagayam Feli, Tituba Benguet, dito'y drama tayo. Recuerdos de la Vida. Di surat ni Feli kat inornos ni Lubimin Aquino Sr. itimat direksyon kan production supervision Leti Astudillo Aquino. Manipo diti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!